f of x is equal to x plus 8, g of x is this. You have to prove this one, right? So what we do here, g circle f we will find. Okay, g circle f is equal to g circle f of x, that is g break f of x, that is equal to g of f of x value is what, 2x plus 8, and that is equal to what, 2x plus 8 whole square plus 2. Okay, that means how much you are getting, 4x square plus 32x plus 64 plus 2, right? So what I get here, 4x square plus 32x plus 66. This is f of x. You have to find the inverse of this. Here, how to find the inverse of this? See, if I take this is g circle f of x, it means I can consider this is y. So g circle f is a function. So that function is something is there, something function of x can take as y. So y is equal to what you get here, y is equal to 4x square plus 32x plus 66, है ना? तो ये क्या होगा सर, अभी x के प्लेस में क्या सब्स्टिट्यूट करना है, y प्लेस x. So if I substitute what I get here, x is equal to 4y square plus 32y plus 66, है ना? Yes. Now what I have to do here, I have to make y as a subject, right? X is equal to quadratic equation find out करना. X is equal to, you will get how you can find quadratic equation, you will get x value, then we will make it into y. But see here, it is possible or not. Keep quiet. ये whole square होता है, कुछ whole square. Actually, you have to make it a perfect square, sir. Rule is what, you have to make it perfect square. You should know. That's why I am thinking of that. Perfect square बनाने के लिए ना एक टेक्निक होता है. क्या ये 4 से डिवाइड हो गया पूरा? 2 से डिवाइड करेंगे फर्स्ट. चलो, x is equal to 2 से डिवाइड बोथ साइड, है ना? बोथ साइड डिवाइड करना है. तो एक बार x बाई 2 इज इक्वल टू, बोलो जल्दी जल्दी, 2y स्क्वायर प्लस, चलो ये है ना, ऐसा ही रखे सर, ऐसा ही रखे. 4 को मैं लिख रहा हूँ 2y होल स्क्वायर, ओके, इंटू 2y. सुनो, a प्लस बी होल स्क्वायर बनाना है मुझे, परफेक्ट स्क्वायर बनाना है बस. तो a square plus 2 into 2y into what I can write here, 8 ना, 8 लिखा, तो प्लस 8 होल स्क्वायर, 8 होल स्क्वायर प्लस 2. 8 स्क्वायर 64 ना, प्लस 2 लिख सकते हैं ना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं ना. तो x इज इक्वल टू व्हाट आई गॉट हियर, 2y plus 8 whole square is plus 2. So I get as what here, x minus 2 is equal to 2y plus 8. Square है ना, okay. Square if I send this side, what I get here, square root of x minus 2 is equal to 2y plus 8. Okay, then what I get here, बोलो जल्दी जल्दी, अंडर रूट ऑफ x minus 2 minus 8 is equal to 2y. So y is equal to what you got here, under root of x minus 2 minus 8 divided by 2. So f means y is nothing but g circle f inverse x. So g circle f whole inverse x is equal to under root of x minus 2 minus 8 divided by 2. अच्छा, ये किसकी पार्ट है, LHS आएगा. LHS we got now. Did you understand? Yes. Sure, everyone? Yes. Sure ना? Actually
we took randomly something. I felt when I came this side, squaring is there like that. You should know how to do that also. So same thing is, I want to make it y as a subject. I have to make it a perfect square. Right, perfect square I have to make. So I made it perfect square. I made it a y as a subject. Now got G circle f inverse x. Now what I have to do? F and G direct. See, I will do direct. Now I will do direct. How here? F of x क्या है? सुनो देख. F of x is what? हाँ? 2x plus 8. सुनो मैं शॉर्टकट बोलता हूँ, टेक्निक बोलता हूँ, सुनो. F of x is equal to 2x plus 8. तो F इनवर्स क्या होता देखो. F इनवर्स x क्या होगा देखो. इधर x है तो x लिखो, प्लस है माइनस लिखो, 8 डिवाइड बाई 2. यही होगा F इनवर्स. You do by method that wise, you get this is only. If you do by method wise that, you get this. 100% sure. How I made it here, plus I changed it is minus. If you have minus plus, coefficient of x will be divides. If it is multiplied, then that will be divides. Okay, directly लिखा हूँ. Gx का क्या है? Gx is what? Gx is equal to what here? X square plus 2. तो G inverse x क्या होगा? G inverse x is equal to what you get here? Root x minus 2. चलो हम करते हैं ना थोड़ा टाइम के लिए, इसको करते हैं. तो y इज इक्वल टू क्या आएगा? एक्स स्क्वायर प्लस 2 है ना. एक्स स्क्वायर प्लस 2, तो प्लस 2 को इधर भेजो. तो हाँ, चेंज y एज x, x एज y. अरे मेथड वाइज हम कर रहे हैं अभी, ठीक है. तो y x इज इक्वल टू वाई स्क्वायर प्लस 2. तो x माइनस 2 इज इक्वल टू वाई स्क्वायर. So y is equal to under root x minus 2, means d inverse x is what you got here, under root of x minus 2, right? G inverse you got, G inverse is how much you got? Under root of x minus 2. F inverse y how much you got? X minus 8 by 2. So now F inverse G inverse circle if you do, if you get this both will be same, our answer is right, otherwise wrong. So this is a property. Actually I just want to show it. Randomly we pick up the, actually है ना बोर्ड में ऐसा नहीं पूछते, they will ask proper good ones. Okay, however I think you understood. Copy this and I'll tell you last steps. क्या आरती समझ में है ना? आरती है, क्या नाम क्या है सर? कौन है आपका? नाम क्या है? आरती है ना? समझ में आ रहा है? आज तो पूरा अभी ये काम ही कर रहे थे. इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट में बहुत सोचा था, पूरा इन्वर्स ही कर रहे थे. इन्वर्स का बहुत पढ़ा है ना? ज़्यादा हो गया सर, इतना नहीं पढ़ा. अरे आपको दोनों का है ना, कल दे के आता सर चॉकलेट. हाँ राइट. बोलिए सर.
चलो ओवर, डन, ओवर और नॉट, इधर साइड, हाँ मैं तो फिर ठीक है, इधर साइड हुआ तो ख़त्म करते हैं ना। हमको क्या करना है, एफ इनवर्स, मैंने क्या बोला, एफ इनवर्स सर्किल जी इनवर्स, ये आर एच एस करना है ना। एल एच एस तो आ गया इधर, दिस इज एल एच एस। ना टाइम हो रहा है, देखने दो फास्ट। और अभी नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे सर, एक्सलिट और इम्प्लिसिट। So these are the properties of inverse function. So note down. After that, implicit, explicit will start. So these are the properties. First property, I'll explain all the properties first one by one. Okay. All properties I'll explain one by one. Then we'll start implicit, explicit functions. What? Okay, sir. Come. Implicit, explicit function I'll tell you tomorrow, and this one also completed. But I'll explain this. All the things tomorrow, okay? I'll explain all these matter. What is this? Do you understand? No need of any explanation? Okay, we'll see. If you are not getting, tomorrow I'll explain, okay?